Izanako sa bandizeng. Matara bela yan ng zanako iso. Wala balizeng. Zaza tsy matazana otriny babalasan zay. Hitanao zay tsy midimidry kafiana anay. Mavady etatsa bandizeng. Regno. Ako tsy tiako i raha zay. Marina que zay fa Zaza izy. Izy na zaza tsy tiako. Zay. Hitanao zay tsy midimidry kafiana anay regny. Regny zay. Raha manjay raha farany. Zako tsy mijery zegny zay saka volako zay. Anay efa banatrao. Anao fa tsy voanitra ny babanao anao anariko anao. Balagasa tsaramy. Anao sy magnani madamo azafady amilay. Zaki tsy magnao zay. Zay. Zaza raha problème magnani. Ia, raha tsy tiako. Ako tsy tragnonao e. Za tsy mijery ary kiniadidinako mitratravanay. Zay. Kiniadidinako mari. Ano sy magnano raha karaha izy tsy mety. Kiniadidinako tsy tiako. Izanako andeha amin'ny riairata izy fa ino maferanao fiaina. Hitanao za tsy anovaliny zay zanako izy misy dikany. Zay. Mba janona eky zay Valérie, janona eky fa aminay eko ny zay tsotra e. Fa aminay zay mararana zay. Olo jiaby magnano zegny avy amin'ny raha zay. Tsy anao fô. Zay. Iny izy manao nangala business sur 40 amin'ny raha magnano zay. Izay tsy business sur 40. Ia tsao. Azo tonona. Za zay ao traonandre. Zay. Za efa esiko za tsy traonandre. Aranao programme. Za tsy boaka. Ino raha ndeha tonao? Zay. Ano olo manano raha zay olo tsy manano raha nonde. Izay tsy stress fanagnana tsy fanagnana zay. Za kanadre ka tsy voanitra anadre anariko ay. Zay. Wala balizeng. Zaza tsy matazana otriny babalasan zay. Hitanao zay tsy midimidry kafiana anay. Mavady etatsa bandizeng. Regno. Ako tsy tiako i raha zay. Marina que zay fa Zaza izy. Izy na zaza tsy tiako. Zay. Hitanao zay tsy midimidry kafiana anay regny. Regny zay. Raha manjay raha farany. Zako tsy mijery zegny zay saka volako zay. Anay efa banatrao. Anao fa tsy voanitra ny babanao anao anariko anao. Balagasa tsaramy. Anao sy magnani madamo azafady amilay. Zaki tsy magnao zay. Zay. Zaza raha problème magnani. Ia, raha tsy tiako. Ako tsy tragnonao e. Za tsy mijery ary kiniadidinako mitratravanay. Zay. Kiniadidinako mari. Ano sy magnano raha karaha izy tsy mety. Kiniadidinako tsy tiako. Izanako andeha amin'ny riairata izy fa ino maferanao fiaina. Hitanao za tsy anovaliny zay zanako izy misy dikany. Zay. Mba janona eky zay Valérie, janona eky fa aminay eko ny zay tsotra e. Fa aminay zay mararana zay. Olo jiaby magnano zegny avy amin'ny raha zay. Tsy anao fô. Zay. Iny izy manao nangala business sur 40 amin'ny raha magnano zay. Izay tsy business sur 40. Ia tsao. Azo tonona. Za zay ao traonandre. Zay. Za efa esiko za tsy traonandre. Aranao programme. Za tsy boaka. Ino raha ndeha tonao? Zay. Ano olo manano raha zay olo tsy manano raha nonde. Izay tsy stress fanagnana tsy fanagnana zay. Za kanadre ka tsy voanitra anadre anariko ay. Zay. Kinety izy za tsara nagnino anao. Regny zay. Za tsy sangetaka